Uka etu eneka anda dibo aro kuchu sob khai diye toh. Ajikali etu dhuria laga season ase, season. Eneka mati dali dibo, eneka na. Hello, good morning, guys. Welcome back to another video. Aji bi apni la samne te notun video loina anishe de. Aro aji toh moi ami laga kiwi laga farm te jai ase de. 1 month hoi jaise toh ekbar bi jai na sa nai. Grass bishi olai na ase koi ase bosti manu khan, etu para aji toh ami laga yate eneka grass cutter khan eneka lagai kena jai ase de. Cutter bukha toh na bishi dukh ase toh. Etu para bishi bhari ase hoile bi aji jai na sapha kura nai koile toh nohobo, etu para aji etu sabole jai ase de. Toh moi jai kena spot te puncha piche te moi apni khan ke dikhai dibo de. Chalo. Ami laga kiwi laga bagan toh, etu bagan kobo na forest kobo etu. 1 month completely aha nai, kiwi khan bi nidikha hoi jaise sabi na. Grass toh he. Oh my God. Aji toh khotom nohobo nishina ase. Khali etu ekela nohoi, back side te bi ase. Toh moi etu khan, utu sabi na tina dikhi ase na, tate bi squash para he eneka. Toh moi kol ghas etu laga jaga para rasta banai banai kena ami jabole ase de. Toh sai thakibi, aro moi piche te dikhai dibo rasta. Squash khan para bi eneka pon kuri dina ase, aro kiwi bi nidikhe. Toh moi ekdom 1 mohina opor hoise. Etu persimmon khan bi eneka majo majo te sapha kura nai koile etu khan bi pura khai dibole thakise. Toh upai nai. Aru tate ase kiwi la toh. Etu para tate grass dikhi ase na middle te. Etu khan ase de kiwi toh. Hoile grass para na. Moi jai na grass para majo majo te pura sapha kuribole ase de aji. Etu khan ase kiwi khan toh. Eneka giri kena thaki ase. Moi etia uthai dise. Aru tate majo te na. Eneka ase middle te na. Hoile apni khan dikha nishina grass toh. Etu toh grass bagan he kobo. Kiwi laga farm nokobo. Etia sa laga hisab te toh grass laga bagan he kobo. Toh moi etia toh moi etu khan sob ready kuri kena olop eneka grass thaka laga majo majo te na side side khan te sob sapha kuribole kuribo de. Etu ase de, kati kena na, eneka adha kuri dise, eneka na. Toh, age te bi kuri na ase, etia toh majo te olop olop bachi na ase. Grass cutter bi Ekta kisim toh kati bole bishi bhal ase de, hoile bi eneka lamba lamba hoi jaise. Ki hoide na eneka, eneka lamba hoi jaise de. To grass cutter bi kati bole toh ekta kisim toh bishi bhal ase hoile bi pukhi kena mari bole na shoulder khan bishi bikhai toh. Pura aro olop rukhi na aro mara shuru hoi jabo. Etu ase. Kiwi khan eneka olai jaise de. To etu khan sob bi cutting lagai ase. To khuri thali bole bi punchi jaise pare kunba toh. To etu majo te olop bachi kena ase. To olop rest kurina aro kata shuru hoi jabo de. Apni khan sai thakibi. Khotom kuri dise de. Sun bi thik mari ase. Aro eneka time te ahina kati kena eneka suka bole dia nai koile tu na, aro pani giri le tu aro muri kena aro olai jai tu na. To eneka ase. Etia tu next stage ahi jabo. Etu tu hoi jaise. Aro next te jai na kati bole ase de. Sai thakibi apni khan. Khotom howa piche te aro dikhai dibo de apni khan ke. Etu khan ase de, kiwi la ghas khan tu na moi la na. Aro ekta ulai ase de kiwi he. Etu he ulai ase kiwi. First kiwi, alak khan tu ula nai. Hoile etia tu sapha kurina khotom hoise ami khan. To aro olop sobji khan olop sapha kuribole ase. Etu khan sapha kurina ja time te apni khan ke koi dibo de. To morom kurina last tak sai dibi de. Koina moi apni khan ke janai di ase de. Pukka etu. Eneka anda dibo. Aro kuchu sob khai diye toh. Ajikali etu dhuria laga season ase. Season. Eneka mati dali bitor te ghusi kena anda diye toh. Taila anda dina ase. Hoile bi thik para nadikhi toh. Etu ase, pukka toh. Thik manu ke dikhile toh giri jai. Sabi. Sob dhuri dibo aji. Aji sob dhuri dibo. Kuchu laga. Eneka dhuri ne jui te julai dibo. Season ase de, ajikali dhuri bole. Sabi, etu kuchu laga pukka.